Yo, molweni namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment. Hey, ininzi into ku social media iyathethisa babodwa abathi ngoku uTirelo has become a side chick. Guys, a side chick njani because uDJ Mpumza uyatsho into ba yena ufuna ukuthatha isithembu, so bonke aba bantu bayazana mos, but ke niyayazi social media uba how they feel about ke uTirelo, especially ama fans ke akavuyokazi. Enye into ethethisa kakhulu is the fact that uAmahle izolo ke kwavela into ba njengoba first wife ka DJ Mpumza, she is no longer a virgin, kanti last season Mpumelelo wayexelele the entire nation uba yena the reason why efuna ukuthatha umntu uMacele, right, is because number one uli virgin and ngumfazi wabaphansi wamakhehla, right. And so now abantu bothuswa into ba njani ngoku uzothatha uAmahle as your first wife but is not a virgin. And also itheni lento ungahlalisi uTirelo phansi umchazele i-reason into ba ngoku it's almost as if uyenza i-fault yakhe uba aqalwanga ngaye, kanti no, that is not the reason uTirelo ungamenzanga u-first wife. It's because ake nguye umZulu, and that is why ke uAmahle enziwe i-first wife. So abantu abaninzi ke guys bayakhala uba hey, umntu afike nje 5 months then azothatha umntu wakho wa 5 years, but ke uninzi labo guys niyabazi they are celebrating i-downfall kaTirelo. Khona ke othe hey mabiyela, congratulations, but iminqweno yami is that ungakhulelwa, zibambe, hambe uyocwangcisa at least 2 years, wazi uba awumzaleli lo mfana. Nje into wena ozoyenza uzothi nca usebenzise le surname yakwaMseleku, ube busy, ube influencer, uqala ama business, wenze zonke izinto that you can do, but ukukhulelwa sisi. So nazo ke i-pictures guys endikwazile ukunifumanela zona from Amahle noTata Mseleku. Guys, your thoughts ndiyacela mas engage and zonibona on the next one. Bye.